Non malom Karbi Anglong arat jasemet inglong aso atum kamatha kaparsi kave ajok komat arat chari asong aphan kachiki damsi methang ahem arit lapen methang alongri phelang lapen methang akhei kejok vanjima bangso alam kamatha kaparsi kave ajok ihin dunrup ihin dunrupsi thekponlonglo. Laso kamatha kave ajok pini ke BJP along chingbedunpo, penap ke APHLC along lapen penapdik abang ke Congress along lapusi ihin damrup ihin damrupsi non malom thekponlonglo. Lasonsi Jangmi niphai 16 arni Amri constituency arlo Umsowai HS School pathu aklam along APHLC rat chari asong atum pen kachingbedun amei padopon. Bangso rat ameipi kangni ahut Amri constituency MAC anparta KAAC EM D Uphing Maslai amek angden pen amatsi Tiwa, Khasia, Karbi arat atum do-an BJP arong pen don 400 sose atum japonsi Congress, Amri Democratic Front lapen ASDC pangrumpet don 558 atum APHLC along chepa-okdun. Mei along Bikram Hanse kaningjepon ateng ke Karbi Anglong a BJP atum Karbi Anglong aphan jonghe le hemprek kehang pu rat aphan chongthui setame BJP Lok Sabha election manifesto along ke hemprek kipiji alam ketokpon ave. Jongsi Central atum ketokpon ave pulote Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan hemprek pijima? Komantu neta hemprek nangpipe pusi ningjepon. Manifesto paklanglo. Manifesto paklanglo. Haladak ke Article 244A alam tokponpe. Tokponpe kadi. Tokponpe. Sita ilitum dak Karbi Anglong BJP atum abangke Article 244A hangji pu dak kachetokpon. Rat aphan kachubai kalilang ma? Kachubailo kadi. Ha Delhi ningke state kipiji a-provision tokpon haihe. Ladak mamuli itum dak Karbi Anglong a BJP atum kachetokpon ke itum ale dei ma? Ale dei. Lasi aphrang non Horensing Bey MP, alangli Parliament House along alangli chohangdunlo. Netum dak Karbi Anglong BJP lasi Article 244A provision doma ave ma nangthan tha pu arjudunlo kadi. Arjudunlo Karbi. Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan ahokpet alam kethanpon ke non amat J.I. Kathar anchot. Lasi alangliphan non aphong MP kilik abang ke kepahai abang kenangsot pusi kachingbedun arat pen ningjepon. Sar J.I. Kathar ni donbok ba unong unong mi khmat jongsi ladak ke APHLC ban long unong yasai. Lapen ta upai pungai jot jong Karbi Anglong bat Dima Hasao. Te nganap ta kejin frontman ban kerpat igi pai ba baro. Ban idai ban jip ba yano ban jip. Yano ban jip. Space ki candidate kidon sarmut sarmut nungut kidon. Napne kini hinungut u-ei uba kham ba. Ba u-ei uba kham net kajimut. U-ei uba nang ya kain. Jor ka perthei. Ba u-ei uba nang uba spell. Nelitum APHLC asong ahin pen abang ke Article 244A nangpinangji pusi hangbomlo. Seta Assam sorkar atum lapen Bongali akhei atum abang kaike amat ta nangkekhamkhedun. Seta non abang ke Barak Valley along kedo Bongali atum aphan abang ke mini state Assam sorkar atum pi-etlo. Haladak mini secretariat ta pi-etlo pusi J.I. Kathar pen ningjepon. Article 244A আছে। সেই 244A মতে আমি autonomous state লাগে বুলি ইমান দিন বিচাৰিছো, কিন্তু আছাম গভৰ্ণমেণ্ট অপ'জ কৰি থাকে আৰু বঙালীসকলে অপ'জ কৰি থাকে। কিন্তু এতিয়া বৰাক ভেলী বঙালীসকলকতো মিনি ষ্টেট দি দিলে নহয় আছাম গভৰ্ণমেণ্টে, সেইটো জানে আপোনালোকে। মিনি ষ্টেট দিলে, মিনি ষ্টেট এনেকে দিছে, নিলিখাকৈ দিছে, নটিফিকেশ্যন নকৰাকৈ কৰিছে। তেওঁলোকক যে কেনেকে কৰিছে, তেওঁলোকক মিনি ছেক্ৰেটেৰিয়েট বনাই থৈ দিছে। News report, KATV News. Long live!